Choro Harim Alo English sar lamthe pu dolo, mane case them young. Lamthe do bihek ko pen jongsi ilitum nepdun chek pen pacharlilo pulo tangte, mo aphi ke amethang jongjong aning kehang, amethang aning kere kethek pen nangdunongpo. Laso lo lasi pini labangso dak lapu-an numar mane school along alangtum ajong pen sari lam inglang pang, mane ingar pang asonsi dolo. Khali. Neli guna thak, dolo kusam. Lasi ilitum, neli ta bading lo, je non atum lahai. Cultural Affairs Department pen aningkanvang ason athak dak Barla Mukam pu summer camp Karbi lun barim, kan barim, asiki akejoi pen kipi kangpupon, chengponlo. Pini pen ni 15 aphan labangso asiki kipipon, padoponpo. Lasi ladak ke ilitum Karbi traditional a-dance dopo ba folk song, tu-a-e pen chenglok, oso padok alun kopine kethanpon lahai si padopo. Si labangso a-camp abang kechengtang pining pen ningkan ko-an lo ne ning avelo, puvoiphit sitame aphi-ong si kachethang aning kehang abang ong-ong jo asonsi theklonglo, athe pining abang ke dak jitu summer camp ke, laso kepadoponji pu, ko-an ma aphai keponji pu ta litpik anlo. Pu alamthe si pachini longlo, kepacharliji atum pu aphai nangkebat, ko-an lo ho, throk nerkep suse aphai kebat dolo, mane 80 plus laso aphai nangdo pu alam si mane pachini longlo. Ne keponji bang phlikep bak, bang phokep bak si keponji pu alamthe apotsi dolo, wate pen me la-an nangbatdetlo. Labangso nangkebat alamthe abang ke lahenlo, ilitum kenangsot pen api apo atum, osomar atum api apo atum, je Karbi ajutang, Karbi alun barim, kan barim, esomar aphan kethanpon, kepacharli akenangsot pu halabangso isi aning kehang kachihung labangso angthek lo pusi nelitum kepudampo. Lasonlo lasi ning arong parlo je lapu-an api apo atum tame labangso lun barim, kan barim along asomar aphan bihek hak arta bihek hak pen mane siki kipi pen ansose jutang jubat kepachinghon aning kepathapji, lun barim, kan barim kepacharli kepathekji pu labangso aning kehang kepathekji pu labangso isi kachiroktok mane awareness kedo apotsi api apo aphan ta ahin pen choro pon pajir ponlo. Choro pon. Diphu chot labang ke Cultural Affairs Department pensi keklem masi lak Diphu masi Diphu pachot cholo, lasi mo pen dak penang an manpeng alohi atum alangtum kepu dolo je along kaprek kaprek along hala KTMS school do hadak ta bi ason tame parji pu alamthe do. Lalo lasi laso kebi aphan isi dihin mane kenangsot dokok apotsi labangso alamthe definitely neli CM pen chingkipo jo, pining un-e hete moning pen jongsi lake Cultural Affairs Department pensi keklem tame Art and Culture pen sitame pudam nang Longpho bak KTMS school do, halabangso school along ta labangso summer camp bipon thekser pulo tangte la-an sose ilitum abongosomar atum bihek pen jutang lun barim kan barim kepacharli ma varsai longpo pu do, lasi neli CM pen chingki pen jongsi chekroidet pulote pining un-e tame moning pen ladak abang Cultural Affairs pensi padolo, Art and Culture pen pusitame kepadopon akenangsot ason ke non ya dolo pusi mathadamlo.